Ah, itu mah nyo duduak di situ, ciek. Awak an ciek. Alah. Lai Sutan tu, Mak? Lai, lai. Jadi, kaba kamari kini, Sutan? Ayo, bantun mah. Kini mureko ciek. Alai. Sabab awak lah batigo. Salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu. Barek samo dipikua, ringan samo diinjiang, dek awak nan salamo ko. Jadi, kaba Sutan kamari ko? Tunangan den di nariannyo di si Bujang denai ka Balai Salasa, Nagari Mandang. Pabilo dapek kaba? Iko di pakan nan dahulu. Ah, itulah mangko kalian den cari. Ah, jadi ndak bantu doh. Kalau urang caliak-caliak ari ko lah kalam doh, eh. Di awak ka jauah, ka Nagari Mandang. Yo. Lah bantu, Ustaz. Apo lai? Labiah rancak, ulu Ustaz bajalan, bialah kami di balakang. Ah, jadi saragonyo ari Gunung Tinggi. Kito bajalan nan jo lai. Kato sudah rundiang salasai, rundiang salasai. Bajalan urang mak nan batigo, nan batigo. Mancari diri bujang denai mak, bujang denai. Nan bajalan bagului-gului, bagului-gului. Berang hati ndak tabado, indak tabado rusuah den dinyo. Tibo di tangah lah rimbo gadang, oi, rimbo gadang. Tipak dek urang nan batigo mak, nan batigo. Dilapeh pandang ilia mudiak mak, ilia mudiak. Tampaklah urang nan baduo mak, nan baduo. Lalu dituruik mak, diampiri, oi, diampiri. Batanyo urang nan batigo, oi, nan batigo. Rundiang bamulai mak, hanyo lai, hanyo lai. Tuan kanduang si Bujang denai, lah jauah kito bajalan. Patiah nan indak tabadokan. Baranti panek kito dahulu, baa pandapek hati Tuan? Diak Kanduang si Nilam Suri, mandanga kato sabanta ko, iyo pulo mah kironyo. Jokok panek buliah baranti, kok payah buliah balenduang, baranti panek kito dahulu. Ha, ciek. Duo ari duo malam bajalan ko dari nagari Balai Salasa, iyo payah juo nyo, ciek. Kalau baranti ko tangguang, nagari Mandang ko di baliak bukik ko nyo, ciek. Lai, indak jauah lai. Indak jauah lai, bro. Baa maningkah, kito taruihan juo bajalan. Rancak malah baranti-ranti, lamo bana awak, weh. Iyo nyo kalau baranti ko ndak sampai nan dicari ko, ha, ka, ciek. Ah, iyo pulo tu. Bajalan lai taruih yo. Taruih se lah. Alah. Oh, Sutan. Ah, tu. Caliak Sutan, gua. Ah, nampak dia. Eh, jalan tampak den basimpang duo ini, gua. Kasuo ka sida. Kalau jalan basimpang duo tu lah biaso. Ah, jadi kama awak ka lalu ini, gua? Kalau nan biaso, ciek. Kasuo bajalan. Kasuo. Ai, indak pantun doh. Dulu lah Sutan, ah, bialah kami di balakang. Kalau pakaro dahulu beres tu, ah, tu. Salasai di den tu. Ha, lah, di balakang, ciek. Yo. Elok-elok, yo. Hop. Nampak? Ah, nampak, nampak lah tu, ciek, ah. Ah, nah, nampak. Caliak lah. Yang lalu dalam tu kadang jajak, nah. Eh, kalau jajak ndak baa tu. Kalau di rimbo ko jajak anu ka indak? Jajak anu ka indak. Ha, nan agak panakuik ini, eh. Alah. Saja nampak sajo ruponyo. Ah, batua. Nampak ruponyo, iyo, indak bisa lo, takuik awaknyo. Ado ansuai lo jalan lai, Sutan. Iyo, bajalan taruih nyo ko. Wah, lain nampak di ring ini ko. Ha tu. Ah, lain. Ko ah, batang kayu ah. Ha. Angin indak ado doh. Yo, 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 yo. Ibuik indak pulo. Ha, ha, ha. Oh. Ah, caliak, ciek, caliak, ciek. Sigi lah, ciek. Tadi silau, nah. Iyo, silau lah, caliak. Dak itu doh. Ba tu. Kalau samo-samo mancaliak tu, ayo. Oh, dak amuah tu. Caliak. Caliak lah, yang tu, sigi lah, yang tu. Kurang, indak. Ah, jadi. Lai. Ah, lai. Lai babau cubadak. Ah, yalah, kaciak lambuang sajo dek kaciak ko. Iyo, lai tadangai den baunyo. Eh, kasak, tantu nyo ko, nan bau badak, nan bau cubadak. Oh, jadi aranyo kami silau, Ustaz? Ayo, kalau ado ko makiak mah. Aja, tolong dah, deh, silau, ayo. Ayo, ciek. Dak babaun cubadak ko dulu, ciek. Oh, baun minyak tu. Baun badak. Di ma lo ado dalam rimbo badak tu, eh, tapi si Nilam Suri tambah badak tu. Indak badak nan baculang tu doh, ha. Oh, badak-badak nak gadih nan namo tu. Anak pantun doh, Sutan. Dulu lah, Sutan. Ah, jadi, ha. Lalu-lalu ko ida lah, Kang. Jadi. Anak dincacak, anak dincacau. Anak ciniang yang rimbo. Anak indak batunjuak bajari. Anak indak baucak di siko ang kironyo. Manolah mamak nan batigo. Apo mukasuik jo sangajo, babeliang-beliang, babaliak-baliak, sarupo ayam kanai tokok. Ado nan kecek ayam. Bantu keceknyo ciek. Anyo. Waang keceknyo apak ayam badagang asak. Woi. Waang amak ayam nyo. Mano apo yo ang si bujang den ai, indak ang danga baritonyo. Buek je lah nah satumpak nangko, bak janyo den itam pikianyo. Kini ang lalu-lalu lalang sajo. Adaik di mano nan pakai, limbago di mano nan pakai. Diratak. Diratak kapalo ang ko. Kini baitu malah dek waang, bukak langkah dari sinan, bia den hilangkan dari siko. Manolah kalian katigonyo, usah baguluik bagalonsang, tipak ka badan diri den ai, satapak turun ka hilaman, ati nan indak manduo lai. Baa kalian nyo? Kini baitu malah dek waang, nak tahu di padeh lado, nak tahu di asin garam, bukak lah langkah dari sinan, nak den elak pulo dari siko. Baik, Sutan, kami sato dah. Eh, awak ai lalu di kan kalau kau cakap, eh, kan pantun. Ha. Kalau mago kalian namuah. Kalau kau cakap indak doh. Kalau mambali indak. Bali yang besar dulu. Bali dulu. Besar dulu. Ha. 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 Ai, situ dah tolong, Cik, ah. Mana, Cik? Indak latih kan den tu. Mano lah waang si bujang den ai? Dak sanang pulo ati waang. Bukak lah langkah dari sinan, nak den bukak pulo dari siko. Tolong! Tolong! Ciek, ciek, ka mati, ciek, ka mati. Lain nan bacakak. Ka mati. Kabek, ciek, kabek, kabek. Kabek, kabek. Dalam, ciek, dalam, dalam. Eh, nak ganjil-ganjil ni, Pak Iden. Lain nan bantak, lain nan makiak. Ciek, kan itu. Ni, tu, wah, nan bantak. Eh, ya, ya, ya. Dalam, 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 dalam. Iya, iya, iya. Wah, Ustaz. Alai. Takana dah mereka, Ustaz, nah. Ha. Kalau dipadiam, maik iko sana. Ha, tahu ang kupalo awak sapanjaro tigo, den manteng ado sapanjaro tu. Campak sajo ka lurah, wah. Ah, wah, mah abih, ya. Wah, mah eteng. Ah, kini ni itu dicampak. Ah, campak lah. Deh, dah. Ha. Di mana kau mereka? Ah, den takana ciek, Astana. Nan si bujang den ai mati. Iyo lah, kalau bacampakan. Ah, pun dicari lah. Ayo, nan dicari, kalau lah basuo tantu diangkuik pulang, ah, bawa lah kita nak ka diri, ah, bakang yo. Diak kanduang si Nilam Suri, Usahlah hati dipaturuikkan, tomelah kito babaliak pulang. Eten ka ranah Pantai Ameh, baa pandapek ati Adiak? Ondeh Sutan Mangulak Dunia, usah dibaok badan denai. Bia nak sansai dalam rimbo ko. Sutan babaliak malah pulang. Diak kanduang si Nilam Suri, usah baitu parundiangan, kito kan alah batunangan, babaliak pulang malah awak. Sabab baitu janyo denai, danga dek Adiak den katokan. Samanjaknyo Adiak indak di rumah, mandeh narintang jo aia mato, bapak digilo angan-angan, babaliak pulang malah awak. Manolah Sutan Mangulak Dunia, usah diulang duo kali, maramang bulu kuduak den. Anak bincacak, anak bincacau, anak si ngiang-ngiang rimbo, anak sarau Sutan kironyo. Danga dek Sutan sungguah-sungguah, umbuak umbi budi marangkak, upeh racun makan basiso, nan talatak di ateh dulang. Sutan namuah, ambo ka anggak. Sutan bapayah-payah sajo tu nyo. Elok babaliak Sutan pulang. Eh, usah baulang duo kali. Maramang bulu kuduak den mandangakan. Kini baitu malah dek kau. Padonyo denai baputiah mato, bialah denai baputiah tulang. Jikok tak namuah kau den bawa pulang, relakan nyawa ka manayang. Dak elok marabo-rabo tu, Sutan. Iyo lah padek nak ka takuik tu ko. Cako lah den kecekan, Ciak. Alai. Aden dak pandai balunak-lunak. Eh, yalah, itulah ni, Sutan. Anak padusi tu nan paralu. Iko ka dirancak ko. Datang dari di gurun dan tanjakan. Lamo di lunak jo kareh, den bantu di den nan talalah, Ciak. Kalau awak samo-samo laki-laki, yo buliah bantu, Sutan. Tapi kalau anak padusi, dak amuah model itu doh. Ah, cubolah kalian lai. Manyarah dulu. Ah, Ciak. Hai, itulah cubolah den lai gasak. Nan si Ayuah diak sialang tabang, den tembak kanai dadonyo, jatuah marauk masuak rimbo. Dari duduak tagaklah sayang, dangakan bana baritonyo. Ondeh Nilam gadih nan Jombang, urang nan arih bijaksano, usahlah ati diparusuah, diak pasanang sajo dalam ati. Samanjaknyo Nilam indak di rumah, mandeh narintang jo aia mato, diak bapak nan gilo jo angan-angan. Buek sakarang kini nangko Nilam elok nak kito babaliak. Etan ka ranah Pantai Ameh, rundiang sakitu dari denai. Denai nan utang manyampaikan, paham Nilam tantang itu. Manolah pandeka jinyo denai. Namuah bana denai pulang. Ayah jo mandeh alah berang. Rusuah sia lah nan ka mambujuak. Tagamang sia nan ka manjawek. Nilam lah diusia dari rumah. Baa pandapek ati pandeka? Ondeh Nilam Suri nan Jombang, usahlah Nilam rusuah bana, bialah kami antakan pulang, alah ka sanang ati Nilam. Jikok baitu kato pandeka, baa nan ka rancak ka eloknyo, denai manuruik di balakang. Diak kanduang si Nilam Suri, mandanga kato dari adiak, sananglah raso dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Buek sakarang iko kini diak, danga di adiak. To nanti diak angin nan tanang, tanang ombak kito balayia, Nilam di sinan mukasuik disampaikan. Buek sakarang iko kini, saragonyo hari balun tinggi, kito babaliak malahanyo lai. Hati nan kusuik, pikiran bimbang. sabalah pantai Ameh. Pulang ka rumah, iyo mande kanduang. Aia diminum saraso duri. Nasi dimakan baraso sakar. Tabayang juo si bujang denai. Alah sarantang nilam di jalan. Cukuik kaduo lah rantang panjang. Sadang manampuah rimbo rayo. Rusuah ka sia nilam ka duka. Jatuah badarai si aia mato. Tangih ka dalam nan taisaknyo. Alah, lah tibo candonyo kini. Iyo di rumah, oi mande kanduang. Siko tabuka lah kato-kato. Jauah lai, Ustaz? Ai, indak, Pandeka. Eh, ko lamo na bajalan, ndak talok ko, ah. Ai, indak, iko di baliak batang kayu ko lah ampia tibo nyo. Ah, tu nyo, Ciak. Di baliak batang kayu tu, Ciak. Saketek lai. Ah, tu rumah, Ciak. Lah nampak rotoknyo, Ciak. Ah, tagak siko, Ciak. Deh. Nak den imbau ayah, ah. Deh. Ayah kanduang badan dek ambo, duo jo mandeh kanduang diri. Lai ko ayah di ateh anjuang, kami lah baliak dari jauah. Manolah Sutan mangulak dunia, mancaliak Sutan baru tibo, sanang rasonyo dalam hati, sunyi dalam kiro-kiro. Di nan sakarang kini nangko, apo ko sabab karanonyo, mangko tabaok si Nilam Suri. Dek Sutan tarangkan malah, nak jan dibimbang iko juo. Ayah kanduang badan dek ambo, mandanga kato dari ayah, sananglah raso dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Kalau nyo itu ayah tanyokan, bia nak ambo bari tarang, danga dek ayah caritonyo. Iko di pakan nan dahulu, denai kan pai ka galanggang, galanggang nyo ikuti Alam Sani. Satibo denai di sinan, denai mandapek kaba saiah, bak raso si Nilam indak di rumah, pai jo diri si bujang denai, manuju ranah Balai Salasa. Pado maso kutiko itu, dicarilah kawan samo gadang, nan salapiak sakatiduran, nan sabanta sakalang ulu. Iko lah diri pandeka kasak, duo jo diri pandeka kaciak. Dek ari ko lah ko nan elok, kutiko ko lah ko nan baiak, nan dicari lai basuo, nan dijapuik lai tabao. Iko lah adiak Nilam Suri, ambo nan indak tahu pandai, kato tasarah pado ayah. Manolah Sutan mangulak bunyi. Mandanga rundiang nan bak kian, sanang rasonyo dalam hati, sunyi di dalam kiro-kiro. Di nan sakarang kini nangko, duduaklah Sutan agak sakutiko, isoklah rokok agak sabatang, minumlah aia agak sagalek, rundiang tasarah pado Sutan. Kalau baitu kato ayah, balapeh panek malah kami. Ayo baranti awak saketek lu, Ciak. Yo, baranti lu. Ha, iyolah panek awaknyo. Lah payah tando lah tibo tu baranti awak saketek lu, tu manikah. Eh, ado rokok ko, Sutan? Alai. Ah, rokok ka sabatang lah. Lai ka sabatang lu. Ah, gunduang lah saketek lu. Gunduang saketek lu. Ah, kini ndak baitu doh, manikah, Sutan. Yo. Dek awak mukasuik lah sampai, dama lah pacah. Ha. Baliak lah pulang, baliak pulang ba nyo. Ai, tantu minta izin wak ka ayah dulu. Agak siko, Bangka. Hei. Ayah kanduang badan dek ambo, alah baisok rokok nan sabatang, kini baitu malah dek ayah, lapehlah juo badan kami, etan ka ranah Simpang Tigo, baa pandapek ati ayah? Manolah Sutan mangulak bunyi, mandanga rundiang sabanta ko, antah rasonyo dalam hati, tapi baalah mangatokan. Di nan sakarang iko kini, ambo lapeh Sutan jo ati nan suci, sarato muko nan janiah, alah ka sanang ati Sutan. Sanang rasonyo dalam ati, mandanga kato dari ayah. Kini baitu malah dek ayah, tinggalah ayah di nan tanang, kami bajalan anyo lai. Nak kanduang si Nilam Suri, salamonyo anak indak di rumah, liek pandangilah rumah kito nak. Kok atoknyo lah bintang-bintangan, kasau lah jatuah ciek-ciek, janjang lah dipaluik aka. Di nan sakarang iko kateh, tataplah anak di rumah nangko, alah ka jaleh tu dek nak kanduang. Ampunkan Nilam, ayah kanduang. Salah satu baribu ampun. Bari ampun Nilam dek ayah. Dek ulah surek sapucuak, Ayah. Cilako kalam nan satu. Jalan kida nan taturuik, larangan Nabi nan tatampuah, sampai malawan Nilam ka ayah. Doso balumbuak ka badan diri, Ayah. Tapi samantang pun baitu, di nan sakarang nangko kateh, sagalo parintah dari ayah, wajib dek Nilam manjalankan. Alah ka sanang ati ayah. Sanang rasonyo dalam hati nak, sunyi di dalam kiro-kiro. Di nan sakarang kini nangko, anak naiaklah ateh anjuang, ayah nak pai ka sumbayang, alah ka jaleh tu dek nak kanduang. Jikok baitu kato ayah, bajalan malah ayah ka surau, Nilam mananti di ateh anjuang. Sananglah hati, oi ayah kanduang, dek anak lah pulang dari jauah. Sipak bakadih, oi Nilam Suri, dek hati sanang dah bacampua rusuah. Sipak bakadih, oi Nilam Suri, dek hati sanang dah bacampua rusuah. Badan lah sanang di ateh anjuang, dek si bujang denai di dalam rimbo. Badan lah Balam timbago lah tigo gayo, deda murai bakicau di ateh pintu. Salam takzim, oi curito ko, deda kaba baraliah nan tantang itu. Salam takzim, oi curito ko, deda kaba baraliah nan tantang itu. Sungguah baraliah, oi sinan juo, deda aliah ka diri Inyiak Baladang. Sungguah baraliah, oi sinan juo, deda aliah ka diri Inyiak Baladang. Tibolah garak, oi pado badan, deda niaik ka ladang, oi maso itu. Bacarai kasiah, bacarailah sayang, deda siang jo malam tabayang-bayang. Bajalan Inyiak lah maso itu, deda pai ka ladang lah nyo lai. Tu lambek-lambek lamo di jalan, deda tibolah Inyiak di tangah rimbo. Tu lambek-lambek lamo di jalan, deda tibolah Inyiak di tangah rimbo. Baranti Inyiak oi maso itu, deda sambia malapeh dah lapeh panek. Baranti Inyiak lah maso itu, deda sambia malapeh dah lapeh panek. Dilapeh pandang ilia jo mudiak, deda tampaklah urang sadang takabek. Bacarai kasiah, bacarailah sayang, deda siang jo malam tabayang-bayang. Tipak dek diri si bujang denai, deda sadang tatangih dalam tu kini. Kadang sajugo unyo lah datang, deda nilam dibao dah tunangannyo. Badan tabariang oi tangah rimbo, deda nilam dibao dah tunangannyo. Tipak dek Inyiak oi urang paladang, deda lalu nyo turuik ka maso itu. Tipak dek diri Inyiak paladang, deda lalu nyo turuik ka maso itu. Dibukak kabek si bujang denai, deda lalu ditanyo dah nyo lai. Bacarai kasiah, bacarailah sayang, deda siang jo malam tabayang-bayang. Tolong, tolong. Kok lah patang ari tampaknyo ko. Elok den baransua lai ko ka pondok. Alang lah babega, murai lah bakicau. Iko ado maro barangkali ko. Tolong. Kua kini ko, eh. Kalau urang ko nyo basuaro. Tolong, tolong. Manolah urang mudo nan di siko. Sarancak ikolah badan, sajumbang ikolah awak. Apo ko sabab karanonyo, mangko urang mudo sarupo iko? Manolah niniak nan baru tibo, jokoknyo itu nan batanyokan, buliah nak ambo bari tarang. Tipak ka badan diri ambo, ambo banamo Bujang Denai. Alah ka tarang tu dek niniak. Nak kanduang si Bujang Denai, mandanga kato sabanta ko, lah jaleh malah dek niniak. Tapi samantang pun baitu, apo ko sabab karanonyo, nak, mangkonyo anak sarupo iko? Manolah niniak tanyo ambo, Tipak ka badan diri ambo, Nyiak. Ambo nak baniaik pai ka Balai Salasa, duo jo diri si Nilam Suri. Satibo ambo di siko, Nyiak, ambo dihadang dek Sutan Mangulak Dunie, Nyiak. Duo jo diri Pandeka Kacak, tigo jo diri Pandeka Kaciak. Tapi dek malang tibo di ambo, Nyiak, ambo dibuang ka dalam ruang. Tipak ka diri si Nilam Suri, Nyiak, dibawok pulang ka Pantai Ameh. Alah ka tarang tu dek Nyiak. Nak kanduang si bujang denai, mandanga riwayaik dari anak, jauah taibo ati niniak. Lapa kok lai, paminun aia niniak lai saketek ko, ka minun bujang dulu ko. Jadi indak baa doh, Nyiak. Ko ha, bujang. Kini baitu ah, bujang. Ka pondok kito dahulu. Di pondok sakik diubek, baa pandapek ati bujang? Kalau baa nan ka rancak ka elok, Nyiak, ambo manuruik sajo. Bajalan inyiak dahulu, ambo mairiang di balakang. Eh, patuh. Ah, iyo, Nyiak. Basalam lu, Acik, tu, ah. Iyo, Nyiak. Lah lamo ndak basuo. Ah, kaba, Nyiak? Oh, iko anu rumah padoang. Nan si bujang ko lah taniayo. Iyo. Basuo di dalam lurah cako dakek ladang. Den tanyo parasainyo, oi, manangih den pado. Batigo urang mamananganinyo, dikabeknyo, dicampaknyo ka dalam lurah. Jadi, nan inyo ko lah duo malam di pondok ko, Nyiak. Iyo. Badannyo sakik-sakik. Iyo, iyo. Jadi, nan ka manolong manguruik, maubek, ayo, den sarahan kapado. Ayo, uruiklah di amak tu, yo. Yo, den uruiklah, Pado. Yo. Manolah niniak kanduang ambo. Kok sakik ngilo jo paniang rasonyo lah ilang. Tapi samantang pun baitu, Nyiak, lah taniaik di ambo handak mambangkik batang tarandam. Iyo nak manjapuik si Nilam Suri. Kok buliah pintak jo pinto, Mak, tunjuak ajari ambo dek niniak sarato mamak basilek. Oh. Ilmu mailmu. Ha, iko lai, Pak. Ketek-ketek ko, Pado. Oh, capek kaki dengan tangan, Mak, yo? Iyo. Ha. Langkah malangkah, imu maimu. Bantuak-bantuaknyo ko, Pado, nan paja ko nak mambangkik tareh tabanam, manjapuik dagang nan ilang, iyo, iyo, mancarinyo si Nilam Suri. Iyo. Jadi, rantau jauah nan ka dituruik, rimbo banyak nan ka ditampuah, tantu ado maro malintang. Iyo. Iyo. Jadi, nan bacapek-capek kaki, bialah awak den. Kalau doa ka doa, den sarahan kapado, baa agak-agak pado. Alah. Cak, tengok. Di nan ma alun ka dipalai? Oh, tantu langkah malangkah. Langkah malangkah. Yo, cubolah di inyiak dari sinan. Eh, kalau langkah malangkah ndak bisa di pondok inyiak doh, Bujang. Runtuah pondok. Yo, kalaman wak, kalau mampondok wak. Kalaman wak dulu. Kalaman wak dulu. Apo ko pado? Cubo saketek ah. Cubolah saketek. Ah, turuikan yo, Bujang. Jadi. Kalau niniak malangkah, Bujang malangkah pulo. Jadi. Ka kida saketek, ka kida. Ha, bia tu. Ha. Ha. Ko mati. Lah nak mangicuahnyo. Ai, tangkok ah cako tu nyo. Ai, tu nan si mantuang di tapi aia, uriknyo ka tapi banda, tagantuang tagaye-gaye nan guyah ndak batangga. Ha. Alah rasonyo tu nan baraja basilek. Ha, kini ka mak pado lai ko yo. Yo. Tahan basi dulu agiah pado. Ha? Tahan basi. Tahan basi dulu. Tahan basi. Ha, jadi. Anu lai ko mak pado. Ha. Oh, nyiak. Oh, doa nan mudo-mudo lah ka saketek ko. Oh, doa nan mudo-mudo. Ah, nak sanang ati si Nilam Suri tu mamandang. Pamanih. Iyo, pamanih. Oh, pamanih. Iyo, iyo. Ha. Ko batua engko jang. Jadi. Ilia aia, mudiak aia. Ilia aia, mudiak aia. Mandapek bungo tandipuah. Mandapek bungo tandipuah. Aku malakekkan sumanih aia. Aku malakekkan sumanih aia. Bak bungo kambang baisuak. Bak bungo kambang baisuak. Sibuntuih daun sibuntuih. Sibuntuih daun sibuntuih. Baringin tangah galanggang. Baringin tangah galanggang. Aku malakekkan doa picucuik. Aku malakekkan doa picucuik. Nak ingin mato urang mamandang. Nak ingin mato urang mamandang. Anak si elang si gumelang. Anak elang si gumelang. Talatak daun katari. Talatak daun katari. Bukan aku bajalan surang. Bukan aku bajalan surang. Aku Aku bajalan jo bulan jo matohari. Aku bajalan jo bulan jo matohari. Hai sari nan manih. Hai sari nan manih. Bukan doh sari nan manih. Bukan doh sari nan manih. Diri akulah nan manih. Diri akulah nan manih. Pandangan urang banyak nangko. Pandangan urang banyak nangko. La ilaha illallah. Alek ma arak, arak tabu tuan, oh, arak tabu. Tabu dibuang ka lautan, oh tuan, oh, ka lautan. Sanang hatinyo mangulak dunia. Duduak basandiang jo si Nilam, oh tuan, oh, jo si Nilam. Dalam baralek maso itu, tuan, oi, maso itu. Alek nan rami alang kapala. Dari mudiak lalai urang lah tibo, tuan, urang lah tibo. Dari ilia ma urang lah datang, oh tuan, urang lah datang. Sadang dek diri ma Alam Sati. Dibantai kabau dah maso itu, oh tuan, oi, maso itu. Panjamu alek urang nan rami, lalai urang nan rami. Dalam baralek dah maso itu. Cukuik bapupuik ma basarunai, lalai oh basarunai. Langkok bagandang jo batalempong, oh tuan, oi, batalempong. Sadang di dalam alek nan rami. si bujang denai. Kok ilang nilam lai Tuan cari, kok karam nilam lai Tuan silangi. Samanjak kito indak basuo, Tuan, hati nan indak sanang lai. Bia maniti mato padang, di ubun-ubun matoari, nilam ka den cari. Mano ang buyuang paja sirah, iduik juo malah waang kironyo, kini tarimo diang kaki den. Oi, Palingka! Takiak, iko nan takiak. Yo, iko nan takiak. Samo-samo walai ke, tando surang ko. Eh, cakau, Ciak, capek, Ciak. Biar rumah, Ciak. Yo, ado takuak. Nak gaek-gaek bulu ko manga pulo kamari. Lah tu pado. Ka malawan ka den. Tangkok nan putiah. Tangkok nan, ha. Ha. Dah. Ha. Dah. Ha. Ha. Ado. Oi. Nan kini tugeh awak lah salasai ko pado ang. Iyo. Jadi nan awak baa lai ko gati pado, ka pondok awak lai ko. Kalau nan awak tantu iyo lah salasai lai, tantu iyo ka pondok awak lai. Jadi, barangkek awak lai. Iyo, barangkek awak lai. Kaki den baa ko, Ciak, ai, kaki den patah nyo, Ciak, Ciak. Sakik, sakik. Kaki den, Ciak. Yo. Jadi, alah. Alah, Tuan. Danyoan saketek, Ciak, danyoan. Alah. Alah, iyo, alah, Ciak. Takana di den Palingka. Ha. Si Nilam cako kama pai? Oi, lari baok nyo pulo di Sujang Denai tu, Sutan. Anto pabia sajo. Ado kan dak tahu. Ai, alah. Aleklah usailah Tuan oi, oi maso itu. Galau tandonyo kini. Sinan tajadi lah Tuan oi, bantah kalah. Tuan kanduang si Bujang denai, agak bagageh malah saketek, lah lain garak nan tibo. Diak kanduang si Nilam Suri, mandanga kato sabanta nangko, iyo pulo mah kironyo. Kini baitulah dek si Nilam, ikolah kasiak nan balado, nan diagiah inyiak paladang, maklumlah Nilam ka gunonyo. Ha, hei, tadanga dah, Pendeka. Ameh 30. Hanyo mambagi ameh, Sutan. Ha? Ameh. Mambagi ameh. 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 Agiah ameh damai bagi ko. Pucuak dicinto ulam tibo, sungai dikali aia datang. Ha, si Nilam dapek. Si Nilam dapek. Ameh dapek. Ameh bagi tigo. Ha, ameh tigo salah. Mano buyuang si Bujang denai? Iduik juo ang mah kironyo. Kini den sudahi ang siko. Manolah Sutan mangulak dunie, musuah indak den cari, basuo pantang den ilang. Ko yang, ha, ha, sadang. Manolah pandeka nan batigo, raso andek kalian kasiak balado ko. Oi, Aduh, Aciang. Di ma pandeka mandanga? Lah jaleh kasiak balado, ameh nan kecian. Piti ka piti ko lah pacah lah dia. Ado manangguang amak nangko. Elok den bunuah surang-surang. Kurang aja, rasonyo. Ha, ha. Hos tamu dunie, mangucap ang. Mangucap ang. Diak kanduang si Nilam Suri, iyo bana bak kato urang. Takalo urang ka parang, hari Kamih pukua 12, masuaklah kapa urang Bulando. Manembak tangah lautan, kanailah urang tujuah kampuang, bakubua di tapi jalan. Diak kanduang usah tagamang, oi sayang nan bek lah cameh. Kok berang ayah jo bundo, usahlah itu dipikiakan. Kok banci urang sakampuang, di rantau niaik kito sampaikan, baa pikiran dek si Nilam. Tuan kanduang si Bujang denai. Jikok baitu kato Tuan, baa nan ka elok ka rancaknyo, Nilam manuruik tantang itu. Hari nan baiak kutiko elok, kito bajalan hanyo lai. Panjang tasiun Pariaman sabalah bapagarantai, ombak badabua di muaro. Sadang talamak toantikan, sabab curito lah salasai. Tuku ajo jangko nan lah tibo sanak ai. Dikelok 22 di sinan aua tumbang dek angin. Sadang elok bacarai kito, buruak jan tampak dek nan lain. Buruak jan tampak dek nan lain sanak ai. Nan ko jadi pandan bada Ati badan bacarai, budi baiak baso indah. Itu nan maha haragonyo sanak ai. Nah, ko ado jarum nan patah, usah disimpan dalam peti, latakkan sajo di pamatang. Nah, ko ado kato nan salah, usah disimpan dalam ati, buangkan sajo ka balakang sanak oi. Malam di padang lua, jatuah satangkai masuak lurah, diambiak anak mudo-mudo. Jaweklah salam sanak ka tingga, baumua panjang rasaki murah. Kami nan pai salamaik pulo sanak ai. Di siko ati mangko mabuak, karano wakatu dek saketek, di siko randai ka baranti. Nah, kok sanak tacinto isuak, jalang lah ranah pandai sikek. Di sinan bana sasaran kami sanak oi. Lampeh nan dari Lubuak Bangku, andak manyalang puok jo bangkinang. Randai sakitu lah dahulu, talempong mairiang di balakang. Talempong mairiang di balakang sanak ai.